tuyahereye mu bubanyi n'amahanga. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame wari uri muri zinduko i Doha yakiriwe na Emir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani bagirana ibiganiro byibanze ku mubano w'ibihugu byombi n'uburyo byarushaho kwagura imikoranire. Ku mugoroba wo ku wa 11 Gashyantare uyu mwaka wa 2025 nibwo Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yageze i Doha muri Qatar mu ruzinduko rw'akazi rwarangiye kuri uyu wa gatatu. Rwanda na Qatar ni ibihugu bisanzwe bifitanye umubano mu bijyanye n'umutekano, guteza imbere ishoramari ndetse n'ubufatanye mu bijyanye n'ubukungu, ubucuruzi, ikoranabuhanga, ubukerarugendo, kurwanya ruswa ndetse n'ibindi. Ndetse kuri ubu inama y'abaminisitiri muri Qatar yemeje amasezerano akuraho visa ku banyarwanda bakorera ingendo muri iki gihugu. Ubusanzwe umunyarwanda wajyaga i Doha muri Qatar ntiyasabwaga visa, ariko nanone ntiyari yemerewe kuhamara iminsi irenze 30 muri iki gihugu.